إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Kaum muslimin, jamaah Jumat, muare riamasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pada loni mai atau pada patarakkai tanra sukkuruketta lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkotopa naritu to pada massalawa nennia mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suro malebbi'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkotopa naritu tadiallupai, mamuare nato pada engkaki paencengiwi tau'ta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqad fazal muttaqun, saba' iyatu tau simata mitau'e lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia termasuk orang-orang yang beruntung. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna, ri laleng Akorang malebbi'na surah Yasin, ayat ke-11. Kedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innama tunziru." Makkeda iyamitu mupalettuke, yarega mupalettuke pappaseng, papparingngerang. Manittaba'a dzikra, iya tommi tau makkacuei elo ri akorangnge. Wa khasyiyar rahmana bil ghaibi, makkotopa naritu meto'i lao ri Puang Allah Ta'ala bil ghaibi, namoni makkeda alalena de gaga to mitai ri lainnae Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fabasyirhu bimaghfiratin, pacaddiu-rioi nasaba addampengeng pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ajrin karim, makkotopa naritu nasaba appalang malebbi ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyawe aya'e narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innama tunzir," dipahangi makkeda mesti engka tau mapparingngerang. Harus ada yang memberikan peringatan. De nawedding tauwe sita-ita bawang. Orang ini melakukan dosa dan maksiat, lalu kemudian kita biarkan. Narekko poli paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tennami to mappigau'i dosa nakenna, nekiya semua di daerah tersebut, di lingkungan tersebut. Jadi narekko de to mapparingngerang, kita tidak saling mengingatkan, maka kemudian ketika turun bala atau musibah, idi nakenna mato. Na makko mettoro haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Ma min rajulin," de gaga seddi tau monro ri seddi onrong, na iya onrongnge mallebbangngi okkoro adorakangnge, makkotopa naritu dosa-dosae dipigau. Walam yughayyiru. Nekiya de namelo mappalettu, tidak mau memberikan peringatan, padahal naulle mapparingngerang. Sangadinna narekko pole paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada nakenna manengngi. Yarega dalam riwayat narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sangadinna pada napaneddingi manengngi paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, qabla ayyamutu, riolo temmatena. Harus kita memberikan peringatan. Harus kita menyampaikan. Narekko, kalau kemudian di tempat-tempat tertentu terjadi maksiat, apalagi narekko appaduangeng. Nasaba dua tu lasanna, lasana idi umma sellengnge, mamulanna iyanaritu lasa appaduangeng. Penyakit kesyirikan. Kemudian yang kedua adalah penyakit napoji pegau gau-gau iya de'e nengka nappalettukengnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naseng Nabitta iyanawe diaseng bid'ah. Aga diaseng bid'ah? Napoji pigau gau de nengka nappagguruangnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam dalam urusan agama. Padahal memberi peringatan ini wajib. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fazakkir," berilah peringatan, apparingngerakko. Kemudian diala to aggurung yewe, lalenna yewe ayat, makkeda narekko meloki mapparingngerang, paddiolowi akorangnge. Al-Quran dulu, kita ingatkan orang-orang kepada Al-Quran. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fadzakkir bil Quran." Apparingngerangi yewe akorangnge. Berilah peringatan tentang atau dengan Al-Quran. Maka kemudian, ya, yewe warekkadana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala masero sipato i dipallebba. Diappalettukeng, kita sampaikan kepada manusia. Sarekkoammengngi naccueriwi. Sebab iya memeng mi naperintah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkada, "Ittabi'u ma unzila ilaikum mir rabbikum." Pada akkacueko ri siddie kitta pura napaturungnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lao riko tu mennang, iyanaritu iyewe akorang. Ikutilah Al-Quran. Makkotopa naritu rialai aggurung makkeda, iya tommi tu tau macca mala aggurung narekko metau i naccueriwi akorang malebbi. Kalau dia mengikuti Al-Quran. "Innama tunziru manittaba'a zikra." Orang yang mengikuti Al-Quran. Jaji, iyewe akorangnge dibaca, diaggurui, nappa diaccueri, diakkamalakeng. De disampeangngi. Narekko disampeangngi akorangnge, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rabb, inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura." Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengadukan kita, umatnya. Wa, ya Rabb, e Puang, ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura, makkeda ummakku nasalaiwi iyewe akorangnge. Mereka menjadikan Al-Quran ini sebagai sesuatu yang diabaikan, sesuatu yang ditinggalkan. Mega tau, ya, maccarama naseng alena, nekke de nengka gaga narampe akorang. Makkatobbe naseng alena, nekke de nengka narampe akorangnge. Narekko iyawe agamae diceritai, mesti iyaro dicerita akoranna haddese. Narekko engka carama, engka katobba, atau apapun itu naseng tauwe carama agama na de gaga narampe akorang, de to gaga narampe haddese, berarti itu tenne cerita agama, cerita rupa tau. Nasaba narekko agama dicerita, akorammi sibawa haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, adapun yang lain itu mengikut. Tenniawe akorangnge makkacueri warekkadana rupa tauwe. Tennia haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkacueri warekkadana rupa tauwe. Tennia Puang Allah Ta'ala makkacue yakko dianre gurutta, tennia. Tennia haddese'na, tennia Nabitta makkacue yakko dianre gurutta, tennia. Tennia akorangnge na haddese'e makkacue yakko di syekh, ulama, kiai, siapapun itu. Nekia pada alena maneng iye mesti makkacoe akko di akorangnge, makkotopa naritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Innama tunziru manittaba'a dzikra. Mega tau macca naseng alena. Kan tetapi mereka tidak terpetunjuk, magi nasaba de namelo makkacueri we akorangnge. Aganna nakkacueri iyewe akkalenna. Akal mereka yang mereka ikuti, napaddiolo iyewe akkalenna daripada kemudian kitab Al-Quran, petunjuk yang datang dari Allah yang menciptakan langit dan bumi. Wa khasyiyar rahmana bil ghaib. Makkotopa naritu simata metoi lao ri Puang Allah Ta'ala. Bil ghaib. Namo makkeda de gaga to mitai. Alalena. Dia selalu takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye pada-pada haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim makkeda, sab'atun, kapitu tau. Yuzilluhumullahu yauma la zilla illa zillu. Iya runtu engngi cinongeng resso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, de gaga cino-cinongeng sangadinna cino-cinongennami Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disebutkan di antaranya, dan itu adalah yang terakhir, iyanaritu siddi tau. Lalu kemudian dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan menyendiri. Alalena de gaga to mita. Fafadat ainah. Lalu kemudian de naseddingngi tetti maddunu wai matanna. Karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan siapa yang tidak takut kepada Allah? Kecuali kemudian orang-orang itu sombong, takkalupa. Silalona narekko nafuelo Puang Allah Ta'ala iyaro dipaddeppungengnge mattaung mappulo taung. Bahkan mungkin itu adalah, ya, warisan dari nene to mopa riolo. Narekko nafuelo Puang Allah Ta'ala lennye silalona, lennye silalona. Napassabari nasaba api, kebakaran, passabari nasaba banjir dan sebagainya. Narekko nafuelo Puang Allah Ta'ala, makkedami Puang Allah Ta'ala, "Kun, jadilah, fayakun, maka jadilah." Maka kemudian simata metoki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiya tommalai aggurung, iyanaritu to makkacue'e ri akorangnge. Wa khasyiyar rahmana bil ghaib, dan senantiasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fabasysyirhu bimaghfiratin. Maka berilah kabar gembira, makkeda naruntu'i addampengenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ajrin karim, makkotopa ritu appalang malebbi pole ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kaum muslimin jamaah Jumat mamuare riamasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyewe aya'e narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dari surah Yasin ayat ke-11. Natampu'i makkeda engka dua sipa. Menengnge nappunnangiwi iyewe rupa tauwe, majeppu nalolongengngi addampengenna Puang Allah Ta'ala, makkotopa naritu lolongengngi appala kaminang maraja malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Aga na iyaro? Mamulanna makkacue madeceng ri akorang malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengikuti Al-Quran. Narekko diaccueriwi akorangnge, berarti diaccueri toni tu haddese'e. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, wa ma nahakum anhu fantahu." Agi-agi natiwirengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, alawi. Agi-agi nappesangkang Nabitta sallallahu alaihi wasallam, belaiwi. Maka akkatenni masse iyewe akorangnge, makkotopa naritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah sifat atau ciri yang pertama. Ciri yang kedua yaitu nasengnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat At-Tirmizi, "Ittaqillaha haitsuma kunta." Tau'ko lao ri Puang Allah Ta'ala. Takutlah kamu kepada Allah di mana pun kamu berada. Engka tau mitaki, de'gaga tau mitaki, banyak orang atau tidak ada orang. Maka kemudian kita senantiasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itulah yang sebenar-benarnya takwa. Bahkan dia sedang berada pada tingkat beragama yang paling tinggi, iyanaritu diasengnge al-ihsan. An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Iyanaritu simata talingei, nasadariwi makkeda Puang Allah Ta'ala Maha Melihat. Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Mendengar dan mengetahui apa yang saya lakukan. Kemudian kita yang masa lalu kita megani dipigau dari berbagai macam jenis dosa dan maksiat. Ya, nasaba iyatu matu ri esso ri munri na Puang Allah Ta'ala tette ipasitimba yewe. Narekko matanai amala madecetta, tamaki suruga. Nekke narekko maringengi amala madecetta, tamaki neraka. Fa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Narekko maringengi yewe amala madecetta, maka kemudian masuk neraka. Wa fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'isyatir radiyah. Nekia narekko matana iye amala madecetta, maka kemudian kita akan masuk surga. Ini tidak bisa diakali. Maka manfaatkan waktu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Addekke-rekke memenni makkokkoe. Karena kalau kita meninggal dunia, manessa dipasitimba ye amalata. 24 jam dalam sehari semalam, dan berapa lama kita sudah hidup di dunia ini, disseng matotu aga pura dipigau. Apa yang pernah kita lakukan? Kalau saya meninggal, lalu kemudian Allah menimbang amal saya, kebaikan dan keburukan, kira-kira tega mega dipigau? Dosa dan maksiat, salat yang kita lalaikan, kewajiban yang kita tinggalkan, perintah yang kemudian kita tidak lakukan, dan larangan-larangan yang kita selalu kerjakan. Daripada kemudian timbang. Narekko de, narekko tulleni rekeng-rekeng makkeda manessani makkeda narekko tennia pammasena Puang Allah Ta'ala, saya akan masuk neraka. Kalau keadilan Allah diterapkan kepada kita, manessani makkeda lise neraka. Umur yang Allah berikan, rezeki yang Allah berikan, iyaro lo diwale, kita akan bayar itu. Kita tidak bisa membayarnya dengan semua ibadah yang pernah kita lakukan seumur hidup kita. Apalagi kemudian melo dipasiwaja dengan maksiat yang pernah kita lakukan. Tapi rekko meloki runtu addampengenna Puang Allah Ta'ala, akkacueki madeceng ri akorang malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkotopa natu ri haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ini jaminan dari Allah. Makkotopa natu setelah itu, ciri taubat yang sebenar-benarnya, ittaqillah haitsuma kunt. Takwalah kepada Allah di mana pun kita berada. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.